Díomh agus fáilteóibh go dtí an rolla á. Cheannáil agsúla gur cluichí atá agsúla. Agus anmh beag míad ag fécant ar fiochtainna éireann. Cluiche clár as na daoine i Gosling Games i cloch na cuailte i cúnta Corcaigh. Is cluiche clár é i ggur beirt go dtí 6 daoine agus thugann sé leabhar chun é dhéanamh. An buatóir is an duine a thugann cuairt go dtí 5 balla difriúil atá scríobhta síos ar na carta balla atá acu. Tá siad seo gach uile rud a aghaidh tú isteach san bosca. Carta ballaí, cartaí iontáil agus slí amach, bosca dearg atá bluc bóthar ar gcóir an mórd, 6 daoine, díle agus cartaí seans agus an mórd féin. Ribh thosnú, caithfidh tú gá cartaí iontráil, slí amach a thabhairt do gach imreoir. Beidh siad seo na hátainna a caithfidh gach imreoir a thosnú agus a críochnú. Tar éis sin caithfidh do 5 cartaí balla a thabhairt do gach imreoir, agus caithfidh siad cuairteanna a thabhairt do gach balla sula bhfuil ceadacha dul árás go dtí an áit atá scríobhta síos ar an carta slí amach. Níl cead ag imreoir támant trasna an bluc bóthar seachas nuair a caitheann siad uimhre 6 nó uimhre 8 ar an díle. Má tá imreoir gramatha do gá casa, tá ceadacha támant trasna an bluc bóthar ar an tríú casa. Má caitheann an imreoir 6 nó 8 ar an díle agus téann siad go dtí taobh eile den bluc bóthar i casa amháin, tá ceadacha an píosa sin a phiocadh suas agus é a chur in áit eile ar an mórd. Tá 3 daithanna ar an mórd: darrag, goram agus buí. Tá na bosca darrag átainna a bhfuil ceadagat bluc bóthar a chur síos. Má hitann tú ar bosca goram, peacann tú suas carta seans. Agus níl na bosca buí ach go ná bosca, ní dhéanann siad foic. Tá lán cartaí seans leis an cluiche seo, agus tugann siad ceadagat rudaí difriúla a dhéanamh ar an mórd. Mar shampla, caithfidh tú dul go dtí ballna slua leis an carta seo. Leis an carta seo tá ceadagat casa eile a thugant. Leis an carta seo is féidir leat imreoir eile a bogad go dtí balla eile cosúla litir ceanán suasí dún na nál. Agus leis an carta seo tá ceadagat bluc bóthar a bogad go dtí áit eile ar an mórd. Tá an bord go chúntach. Tá sé mór, tá sé éasca chun a léamh agus tá sé anna ildata agus go háling chun fécintar. Tá gach príomh cathair sa tír ar an mórd seo agus beidh sé ar aus i ggur páistí beaga a ggur log anamnacha a amhlamm. Is cluiche clár anna himplaí é, agus beag sé brontanas úntach a ggur páistí óige nó daoine le tangáil de héireann, cosúla daoine as an America nó an Austráil. Is féidir leat é ceannach a ggur €30 ar an idirlín, agus má fécann tú sús www.goslingandgames.com beag sé an sin. Is mise Seán as an rolla á agus go dtí an céad uair eile, slán agus beannacht.